Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗ Кӳкеҫри Бичурин тата паянхи самана музейра тӗлпулу ирттерчӗ. Чаплӑ ентешӗмӗр Раҫҫейри пӗрремӗш синолог ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн пухӑннисем Вера Кузьмина СССР халӑх артисчӗ ҫинчен аса илсе каласа пачӗҫ. Раиса Сарпипе Светлана Асамат чӑваш халӑх сӑвӑҫисене сумларӗҫ. Раиса Васильева вӗт шӑрҫапа эрешлес ӑсталӑха вӗрентрӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗсем наци конгресӗ ҫумӗнче уйрӑм ушкӑн йӗркеленин пӗлтерӗшӗ пысӑк-тӑр. Халӑх пуласлӑхӗнче амӑшӗн вырӑнӗ нимпе танлаштарайми. Ҫитӗнекен ӑру тӑван чӗлхене пӗлсе ӳстӗр тесе чылай ӑмӑрту йӗркелеҫҫӗ комитет пайташӗсем. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурс иртет, тӑваттӑмӗш ҫул ирттеретпӗр ӗнтӗ. Пӗрремӗш тапхӑрӗ унӑн видеороликсемпе иртет. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, Ҫеҫпӗл Мишши вилнӗренпе ҫӗршыв ҫитнӗ май эпир ӑна йӗркелесе ирттерес тетпӗр. Асаннен асамлӑ юмахӗсем иртет ачасем хушшинче. Тепӗр конкурс пирӗн Чӑваш ачи чӑвашах. Кунта та чӑваш халӑх юррисемпе, вӑйӑ саманчӗсемпе усӑ курса ирттеретпӗр. Чи малтан ларура Чӑваш наци конгресӗн ӗҫ-хӗлне курӑмлӑ тӳпе хывнӑшӑн, чӑвашлӑха тата йӑла-йӗркене упрас енӗпе тӗллевлӗн ӗҫленӗшӗн ушкӑн пайташӗсене тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Сӑмах Вера Кузьмина СССР халӑх артисчӗ ҫине куҫсан унпа пӗрле инҫетри йӑхташсем патне тӑтӑшах тухса ҫӳренӗ сӑвӑҫсем асран кайми тӗлпулусем ҫинчен каласа пачӗҫ. Раиса Сарпи мухтавлӑ артиста хӗрӳллӗ сӑвӑ халалланӑ. Унти йӗркесем спектакль курса ларнӑ вӑхӑтрах ҫырӑннӑ-мӗн. Ҫак пьеса хӑватне эпӗ ӑнланса илтӗм. Вера Кузьминичнан тӗлӗнсе каймалла пархатарлӑ Турӑ панӑ таланчӗ урлӑ. Ҫаплах ҫырса хунӑ Федерико Гарсиа Лоркӑн Юннӑ пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакле пӑхнӑ май ҫуралнӑ сӑвӑ амӑшӗ. Испани, Итали, Пӑлхар, Индостан, Америка, Африка е Чӑвашстан хӗрарӑмӗн, амӑшӗн пӗр вут чӗре. Тӑван ачисемшӗн кӗрет вӑл чӗрре. Кайрӑм. Чипер юлӑр, тӑвансем. Иртрӗҫ Турӑ пӳрнӗ кунӑмсем. Йышӑнсамӑр, ҫӳлти хӑватсем. Кайӑк хурсен йышлӑ картине кайри мала тенин майӗпе улӑштарма тивет малтине. Ҫавӑ мехел ӳкрӗ ман ҫине. Таврӑнас пулать ҫӳлти киле. Раиса Сарпин кашни хайлавӗнче вӑй-хал тапса тӑрать. Вӑл «Пике» журнал кӑларса тӑнӑ чухне эпир тата вӑйлӑрахчӗ, терӗ Юлия Мареева комитетри кашни хӗрарӑма ҫунатлантаракан йӗркесем халалланӑ сӑвӑҫ пирки. Светлана Асамат чӑваш халӑх поэчӗ кӑҫал 70 тултарать. Ҫавна май Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн ертӳҫи Антонина Андреева унӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан кадрсене кӑтартрӗ. Икӗ поэт та аслӑрах ҫыравҫӑсем уҫнӑ ҫулпа Эстони, Казахстан, Мускав, Чӗмпӗр, Самар, Тутарпа Пушкӑрт ҫӗрӗсене ҫитнӗ. Унта тӗлпулусем йӗркелесе ыттисене чӑваш культурипе ҫывӑхлатнӑ. Хӗрарӑмсен комитечӗ ҫак пуҫарӑва асра тытса малашне те халӑх ҫине тухса ҫӳресшӗн. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗ Аркадий Айдак ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ туса Етӗрне районӗнчи Тури Ачакра ҫавра сӗтел йӗркелесшӗн. Ҫӗре юратнӑ вӑл, ҫак ҫӗрӗн пархатарне курса, туйса тӑнӑ вӑл. Пирӗн те ҫак тӑван тӑрӑха, тӑван таврана хисеплеме вӗренесчӗ, ҫак ӗҫе ачасене явӑҫтармалла, мӗншӗн тесен чӑн чӑваш чунлӗ маттур ҫын Аркадий Айдакӑн кун-ҫулӗ ачасене кӑсӑклантарма кирлех. Вӗсем ун пек пулса, унӑн вӗрентӗвне тӗпе хурса пурнӑҫра вӑл вӗрентни пек малалла утма ӑнтӑлччӑр, чӑваш чуннех пулса утчӑр пирӗн ачасем. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен комитечӗ хӑй ҫине самай пысӑк яваплӑх илет. Умне лартнӑ тӗллевсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.